Alum bơni ƀôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi biă kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang, plơi pla ta, ră anai kơ tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn dêh, ta kiăng ră ruai, ră anai mơnuih ta anŭn kơ ƀuh lu yơh kơ tơlơi čang. Lu yơh kơ tơlơi kiăng khăp kơ lŏn čar, kiăng mdrŏng, kiăng hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng, djăp djang, kiăng sel đôč yơh. Samơ̆ tơlơi kiăng anŭn tui kơ anai tơña ih biă dêh. Yua kơ tơlơi kiăng ñu hmâo yơh, tơlơi ngă ñu ƀu hmâo hiư̆m pă dêh, tơlơi anŭn dêh. Ih mĭn lăng ană mơnuih ta anŭn hiư̆m pă lĕ. Kâo ƀuh rơngot neng lĕ, kiăng lĕ, lŭk năng lŭk mơ, Yuan lĕ, Yuan lĕ. Kiăng yơh. Jrai ta anai, lŭk năng lŭk mơ, ta lĕ. Jrai ta lĕ lĕ, hmâo mơdĕ, hmâo hơjan. Yơh ta lĕ mơ̆ lĕ anŭn, arăng lĕ mơ̆ yơh anai anŭn. Hŏk kơdŏk mơtam yơh. Mơ̆ tơ lĕ, tlă nao lĕ, ñai anŭn kah ta ƀuh arăng lông leng leng lah. Djăp mơnơ̆ng ta lĕ, bruă ngă arăng lông leng yơh. Anŭn yơh. Tơ ngă hma ta lơ, či nao hma anŭn. Tơ ta hmâo truh ƀuh yan anŭn, ñu hmâo ƀai ruă mơ̆. Hmâo tơlơi ta hnơč mơ̆. Hmâo tơlơi lơka lơkač mơ̆. Ta đaŏ Ơi Adai anŭn mơ̆, ñu lĕ, nao ñu lĕ anai, đaŏ ñu tơlơi rơngai, ñu lĕ. Ñu lĕ 100 thŭn ta, anŭn sa hrơi mơ̆ pơ anăp ñu. 1000 thŭn ñu ih. Sa hrơi mơ̆ pơ anăp. Tơdah anŭn lĕ, kâo hmâo Ơi Adai yơh kâo, kâo đaŏ yơh kâo, anŭn đa. Đa dơ̆ng, ƀu hmâo đa, yơh tui ta lĕ, ƀĕ ta lĕ anŭn pơ anăp. Tui yơh Việt Nam dih đưm đă đa hlâo ta mơnuih pô lŏn la, ta pô đaŏ mơ̆ đưm đă đa hlâo leh. Kah ƀu hmâo Yuan ôh. Ta đaŏ, anŭn ta đaŏ. Arăng lĕ thực tế yơh Yuan lĕ anŭn. Ta jing ta đaŏ yơh. Ta mơnuih pô lŏn la đaŏ Ơi Adai yơh. Anai ta hmâo dơ̆ng Yuan lĕ đaŏ anai lŏn kơ brơi, jing đaŏ theo. Đaŏ theo, theo đaŏ. Đuaĭ tui anŭn. Đaŏ huĭ kơ mơnuih. Huĭ ñu pô hmâo đaŏ či. Jing ñu ta hmâo đaŏ dơ̆ng, lui lah tơlơi đaŏ, tơlơi sĭt, tơlơi tơpă, hơđăp anŭn. Anai jing ta lĕ Yuan lĕ đaŏ lĕ anai kơ mơi brơi kơ đaŏ theo anŭn. Đuaĭ tui anŭn. Pơ ih hmư̆ mơ̆ kơ pah pah ƀiă tui kơ kring ta hơnai ta hmư̆ hlơi yơh pioh mơ̆ng arăng brơi prăk ta hmâo mơ̆? Hmâo yơh. Hmâo yơh. Hmâo yơh. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă lĕ tơlơi pơblang lĕ ană ƀôn sang ta thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă. Khua triu pah prăk arăng lĕ. Khua triu pah prăk ƀu hmâo tlaih kơ arăng lĕ lŏ Khua Yang Yêsu trŭn hai, Krist Yang trŭn hai lŏ. Lu jing ih. Krist Yang lĕ mă, ñu lĕ pơsor mă anăn ñu, ñu lĕ. Ñu lĕ lŏ Khua Yang Yêsu čang trŭn hai ƀơi lŏn ala anai ñu lĕ. Krist Yang trŭn hai lŏ, pơsor mă anăn ñu lah. Pô anŭn lĕ lŏn anai kâo, lŏn anai kâo, ƀuh ñu, tơlơi đaŏ lĕ lŏn anai lah, lŏn anai lah yơh, lŏn anai lah yơh. Lŏn anai lah nao, lŏn anai lah kian lah. Lŏn anai kơ arăng brơi. Ih ƀuh yơh, tơlơi đaŏ. Pơ tơlơi ruă tơnap tleh tlan anai ngă lĕ. Hăng dŏ ngă pơtleh, dŏ ngă pơtơnap. Mơ̆ng anŭn arăng dŏ sem jang lăng. Kơ ñu pô meh bĕ, meh sĭt, meh djŏ. Anŭn arăng ngă, arăng triă anŭn, kâo ƀuh, kâo mĭn hŏ. Samơ̆ ƀing ayŏng adơi ta đa anŭn. Lĕ ta ruai lĕ tui anŭn hŏ. Pơ ruai ayŏng lĕ anŭn. Ƀing đa anŭn kơ ƀuh, kâo ƀuh ayŏng tăm lĕ hŏ, ƀing ayŏng adơi met wa ta đa ñu đuaĭ hĭ pơ Thái anŭn lah, kâo ƀuh lah. Ta pơthâo, ta pơanăp dih. Samơ̆ ta ayŏng lĕ, či ƀĕt tơ mơ̆ng hlâo truh ƀơi anai hŏ. Không biết ngày mai. Mơ̆ng anai pơtlon anai hiam yơh, pơanăp ta pơthâo ta anai yơh. Pơanăp ta pơthâo ta, ví dụ. Samơ̆ ta lĕ anŭn čang kơ abih bang ta thâo răng, ta thâo mĭn, ta thâo kơjăp. Ta thâo lu lu thâo hmâo lĕ tơlơi plư. Anŭn ta anŭn ta lĕ anai. Anŭn ta lĕ đa. Đa hrơi, ƀu djơ̆ pơ Thái anŭn mă mô tô anŭn. Hrơi anŭn. Čang anŭn blan dua blan yơh. Đuaĭ wĭt hĭ đa. Đuaĭ wĭt hĭ đa. Đa đuaĭ wĭt hĭ đa. Lĕ thâo hmâo ôh. Ƀu đe kia, tŭm thâo krăn anŭn ta lĕ jing lĕ. Tơlơi đaŏ anŭn ta ƀu thâo pơñen ôh. Ƀu thâo kơjăp ôh. Ta ƀu thâo ƀuh ôh. Ta nao anŭn čang ƀuh hlâo. Ñu lĕ anai, abih bang bruă ñu lĕ anai. Khua Yang Yêsu lĕ. Ngă kơ mơnơ̆ng ƀu thâo ƀuh. Mơnơ̆ng ƀuh anŭn ta čang ngă tơ. Anŭn yơh. Anai ta khŏm čang. Tơlơi ƀu thâo ƀuh anai ta čang hmang. Ta hmâo tơlơi đaŏ anai ta čang hmang. Tơlơi đaŏ anai hmâo tơlơi mơtlaih. Anai tơlơi đaŏ ta hmâo tơlơi mơtlaih anai ta hmâo tơlơi čang hmang, tơlơi tơguan. Jing đa anŭn lŏ tơ ƀing yơh, đa ñu ƀuh čăm, đa ñu lĕ anŭn anai anŭn. Đa tơlơi kơ tơlơi dŏ đa ƀơi lŏn ala tih ta dŏ lu ta tleh tlan đa ruă tơnap. Ƀing đuaĭ đa pơ Thái anŭn tlaih laih. Đa tơpăt lĕ tơ. Đa hmâo hrăm ar đơi, arăng tơ, arăng čăp ñon ta anŭn. Đa đuaĭ wĭt yơh, đa lĕ thâo hmâo đa. Đa lĕ ôh, ƀu hmâo suaih huă đa. Đa lŭm ta yơh, hiư̆m pơpă anŭn ngă hmâo anŭn wĭt, anŭn wĭt anŭn yơh lĕ. Phaih yơh kơ ayŏng adơi mơ̆n anai. Lĕ anai lĕ dih lĕ ta hiư̆m ta yơh pơpă yơh. Samơ̆ ta kơ thâo, Ơi Adai kơ ƀuh. Abih bang bruă tơlơi ñu ngă. Tơlơi anŭn mơ̆n ƀuh, mơ̆n brơi tui ayŏng adơi gơmơi. Ƀu hmâo abih hrơi, ƀu hmâo abih mông, rĭm hrơi rĭm mông yơh. Brơi nao yơh. Yua lĕ lui lĕ anai abih nao anŭn, pơ̆i anŭn, nao adih. Lu lĕ mơnuih yơh. Tơm Jrai ta anai kơ ƀuh tŭk mơtŭl yơh, hĭ, tơlơi anŭn ngă. Ngă pơplă pơplĕ, ngă đa lăn anai lăn čư̆ đa. Anai yơh lĕ mơ̆n anŭn eo kơ ƀing ngă, ngă bruă mơ̆ đăt lăn anŭn. Đa hrơi mơ̆ anai anŭn, đa ƀuh čăm yơh, kơ ƀuh kơ anŏ kơ tơnap đa dŏ. Kơ anŏ đa sai hua, đa prăk sang, đa anai adih lu ta yơh. Lĕ kơ ƀu rŭng, rŭng yơh. Samơ̆ ta lĕ ta thâo kơ sĭt ta tơnap anŭn, ta tleh anŭn. Ta kir yơh. Tơ Khua Yang Yêsu, arăng pơ̆ng kơ pơkal, khŏm klam lah. Khŏm tŭ lah. Khŏm ruă lah. Ta anai ta mơ̆ anai, ta dŏ čang gôn anai kơ. Tơdah lĕ lơnge lăn ala ta wĭt lăn ala ta. Tơdah lơnge anŭn, ơ, Ơi Adai lĕ thâo khăp pap tĭng rơngot. Kơ kiăng djru pơ ta, anai ta ngă. Mơak mơ̆? Mơak mơ̆. Kơ anŭn kơ hŏ. Anai lĕ, pơđam anai lĕ, đuaĭ wĭt pơ Việt Nam đĕ, phải yơh, kơ ayŏng adơi. Mčôt mčao yơh. Yơh mă mơ̆ng ƀing ñu anai yơh, arăng jing, arăng lĕ ƀing yơh, thế giới anai, yơh, Yuan yơh mất lòng tin ñu tị nạn anai. Ơ lah. Ñu anŭn lĕ jing lĕ ngă kơnŏ arăng. Jing hrơi mă anŭn lĕ mă. Tin tức ayŏng adơi mơ̆ng anai mơčah ƀơi arăng pơ adih. Tơlơi anŭn. Jing yơh arăng lĕ mơ̆ hơdreh lat mơ̆ yơh ƀu gŏ mơ̆ anai ƀu tơbiă abih jam. Yơh anŭn lah. Ƀuh ča čô ñu mơ̆ hrơi anŭn. Ñu ƀu klă ñu ƀu sĭt ƀu tơpă ñu. Ñu pơrŭng hăng ayŏng adơi kơ ảnh hưởng. Mơ̆ hyu. Mơ̆ hyu djŏp djang yơh, ảnh hưởng yơh. Lĕ ƀing ƀu thâo ƀu mơak, ƀing đuaĭ ƀu thâo ôh. Anŭn yơh arăng lĕ yơh, arăng đing yơh, arăng nghi ngờ yơh. Pơ ƀing klă sĭt, tơpă sĭt kơ anŭn. Kơ ngă mơtam kơ, kir yơh, kơ čang tŭ, guôn tŭ, tŭ, djŏp nong ta yơh. Tơ̆ng čang guôn yơh. Dua tlâo tơ̆ng, mơ̆ tŭ yơh ƀing kơ di anŭn tơ̆ng. Ƀu tin tơ̆ng đa. Ƀu tin ta. Ƀu tin ta ƀlŏr yơh. Ih čang ngă krăp, ngă tiap, mơtam, mơtam brơi mă. Ter, ter, mơtam mơtam brơi anŭn. Blač brơi, blač brơi lĕ yơh. Čang anŭn ñu mơ̆ tơ̆ng. Anŭn lĕ rơngot mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang ta. Đa anŭn anai ta ƀuh, ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ anŭn. Yua dah ñu ta thâo mă kiăng kơ arăng djru kơ ñu đôč, ñu kiăng ngă. Anŭn ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n, không làm mà đòi có ăn. Anŭn tơlơi. Čơrê ta lĕ anŭn, ƀu kiăng mă, kiăng ƀơ̆ng đôč, či tơmŏ. Yua dah Ơi Adai hrih pơjing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih Adam tơ ñu eo. Yua dah abih bang bruă ñu tơm Ơi Adai hmâo ƀuăn laih. Yua mơ̆ Ơi Adai ƀuăn ta tơlơi truh kơ anai lĕ. Yua mơ̆ ơi yă ta hmâo lĕ tơlơi soh laih. Lĕ tơlơi soh ala laih ƀơ̆ng boh kyâo anŭn. Tơ anŭn hiư̆m pă Ơi Adai iâu tơ ñu. Ơi Adai lĕ čơ̆ Adam. Ih. Biă, biă đuaĭ dŏ mơ̆ng pă, biă đuaĭ mơ̆ng anih, gun Êđen anai. Laih dơ̆ng ih hlâo hmâo huă ƀơ̆ng ih ƀlĕ hŏ ih anai. Pơ đah bơnai, hiư̆m pă ñu ƀuăn dơ̆ng kơ đah bơnai. Ih hlâo kiăng hmâo mơnuih. Ih khŏm ruă kiăng pơ̆ ih. Anŭn ta pơmĭn yơh, ƀuh kâo anai ñu mơ̆ kâo đaŏ Ơi Adai anai kâo dŏ pĕt kâo ƀu kiăng ƀlĕ hŏ hăng kiăng ƀơ̆ng mơ̆, yơh tơmŏ. Yua Ơi Adai tơm laih kơ ta mĕt wa. Bruă lŏn čar, ih khŏm biă drah, khŏm dleh pran jua, khŏm djai brŭ. Hmâo lŏn čar yơh. Pơ kơ bruă lŏn ala ta hơdip, hmâo lŏn ala tơlơi ƀơ̆ng huă lĕ, ih khŏm ƀlĕ hŏ hăng mơ̆. Ta hmâo huă mơ̆ ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng bruă hơget ta kiăng ngă arăng, kiăng ta kiăng arăng djru kơ ta, ta khŏm djru kơ arăng lăm. Anŭn ñu iâu quy luật laih. Đăm pơmĭn ôh lĕ ƀuh kiăng kâo arăng kiăng Mi ngă brơi kâo. Prăng ƀuh brơi kơ ƀu lŏn čar hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Mrô sa ih khŏm nao hlâo. Tơlơi anŭn yơh mơi dŏ tlaih čun nanao ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Yua hơget mơi ƀuh tơlơi anai. Việt Nam lu kơ mă. Hơget bruă anet bruă prăng ƀuh tač tuh Ơi Adai wĕ. Lĕ ayŏng adơi ta bưp tơlơi tơnap anai Ơi Adai ƀuh. Gih hmư̆ Ơi Adai wĕ. Pô hiư̆m pă Ơi Adai brơi ta lĕ tŭ hmư̆ Ơi Adai dơ̆ng. Ñu laĭ anai, Ơi Adai laĭ, pah pah ayŏng adơi sĭt. Yua anai kâo brơi lĕ kơ ƀing ih. Brơi kơ tlaih tơdang ta anŭn. Ơ lah. Kơ brơi kơ ta lĕ anŭn. Đa anŭn tlaih tơdang ta anŭn. Kơ djru tơdang ta anŭn. Đa truh čar anai, đa čar adih hŏ. Kơ brơi lĕ kơ ta. Kơ ta tơmŏ tlaih tơdang ta lĕ. Kơ hmâo kơ djru tơdang ta. Tơmŏ yơh. Hơi yơh. Đa lăn čư̆, đa lăn e yơh. Yơh mơ̆n eo kơ bel nua yơh. Kơ ƀuh jing rơ̆t lăn tơmĕn. Tơlơi anŭn kâo čang rơngot anai yơh. Rơngot anŭn. Yơh lĕ. Kâo ƀuh mơ̆n. Anŭn kâo ƀuh lu ană ƀôn sang Đêga ta lĕ rơmbah đôč tơlơi đaŏ. Mơ̆ng pran jua ta hmâo tơlơi đaŏ. Ơ lah. Rơmbah ta ƀu lĕ tah ayŏng adơi ah, hmư̆ tơ kơ Yuan tŏ. Ơ lah. Rơbat tơngah yua lăn amen mơ̆, mŭt mơ̆ng lăm amen mơ̆, kơ̆t bruă ngă amen sa ƀu čă. Săp amen ƀing bah đôč. Amen. Anŭn tơpul ta lĕ sŏ mơ̆ ia, ƀu pơkăt ôh jing. Ơ lah. Anŭn kâo plơi mơi tha jing yang plơi mơi ruă ruê kơ tơlơi pơhmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Lu mơnuih anai sŏ ia. Samơ̆ ƀiă mơnuih anai hmâo ia mơ̆ng hơget. Ơ lah. Yua hơget lĕ. Arăng anai sŏ ia đa lăm 10 čô kơnơ̆ng dua čô lĕ pŏk kơnăp tŏ ia kơ bă, hmâo ia jak lĕ. Pơ tơm anŭn anŭn hmâo, đa pĕt kui hĭ, đa mă ia tŏh hĭ kơ tŏh, kơ thâo bă mơ̆ hmâo ia mơ̆. Tơlơi đaŏ ră anai mơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Jing lu mơnuih tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơlơi đaŏ ñu kơnơ̆ng ƀơi tơƀuai đôč. Lĕ mơ̆n đôč. Lĕ đa ñu lĕ ƀơi bah anai ñu plư. Bơnai anai ñu đaŏ kơ bơnai đa anai. Đa đaŏ lĕ kiăng kơ hmâo găp anai. Đa đaŏ kiăng kơ hmâo prăk anai. Đa đaŏ kiăng arăng lĕ ñu mục sư anai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ brơi ih lăng. Wơ̆t kâo, wơ̆t ih ayŏng adơi mơi anai lĕ brơi ih thâo săn lăng yơh. Mơnuih ta lĕ phŭn kyâo, ih lăng phŭn ih krăn hla ih. Ih ƀuh hla ih thâo ƀuh yơh. Ih anăm hmư̆ ôh kơ tơlơi hiăp ñu, ih lăng kơ bruă ñu ngă, ih ƀuh yơh. Dah ih dŏ, dah ih hơdip mơnuih tơpul, ih thâo yơh, ih hơdip mă hrơi, dua hrơi, dua hrơi, klâo hrơi ka thâo. Ih hơdip bĕ blan. Pơanăp ih ƀuh yơh. Yuan pia thái độ ñu. Tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi khăp anai dih ih ƀuh yơh. Tơlơi puă in lơ rai ayŏng adơi. Ƀôdah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lŏm ta, tơlơi kâo pô kâo găn kâo lu ayŏng adơi, djơ̆ mă tơlơi soh. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ôh. Kâo dŏ sang krư̆ dih, mơi dŏ riêng ană ƀôn sang ta tăm 60 tŭm čô Jrai ta. Dŏ pơ anih năm ha. Mơ̆ng blung mŭt ƀơi lĕ ta ayŏng met adơi mă tơngan hŏk mơak mai tơ̆ng. Dŏ huar čuh ih ƀuh yơh. Ñum phê kơ drŏng mơ̆ ayŏng adơi ah. Kơ phê. Đơ lĕ sang krư̆ ƀuh hă. Dua tlâo čô anŭn lăm pơpŭ ha, čô dŏ anŭn lăm hmâo tlâo kuyang kĕč, kĕč đơ ni kĕč ƀơ̆ng lah. Kơ tlâo ôh yơh. Dŏ. Bưp kơ tơlơi tơhmâo anŭn ƀơ̆ng huă tăm kơ phê sang anŭn anŭn thăm nuôi anŭn anŭn. Djơ̆ ñum anŭn klom ban hă, klom hă, ban hă, đa ka ang ker met wa. Tơ anŭn yơh ta ƀuh yơh, tơlơi hơdip ayŏng ƀôn sang. Pơ rơngiao, ih dŏ pơ rơngiao ka thâo ôh. Ih lĕ hiam biă pô dih thâo khăp. Hiam biă pô anai thâo kiăng, djơ̆ ôh, ih anŭn dŏ wĕ sang krư̆ ƀuh yơh. Tơ ƀơi anai ñu khăp ñu ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ tơhmâo ta lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Anŭn mông anai ta anăm ngă ôh kơ tơlơi anŭn, ta dŏ pơ rơngiao laih. Ta ƀuh laih tơlơi găn lu. Samơ̆ abih bang bruă brơi ta pơrnôm bĕ. Anăm pơmĭn ôh lĕ. Ta thâo mưn. Ta thâo mưn. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀuh kâo djru mơ̆ tơ kâo dua dua ayŏng adơi mơ̆ anăm maju anai. Mơ̆ tơ ñu kâo djru maju anai. Kâo kiăng maju mơ̆, adơi maju mơ̆ djru kơ kâo hmâo ôh lah. Mơ̆ tơ kâo djru maju anai, pô mơkăn lĕ djru kâo, anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ Jrai ta hmâo ôh. Mơ̆ tơ ñu kâo kiăng anŭn, tơ kâo Jrai ta anai lĕ, ta mĭn ta anai lĕ. Kâo djru maju, kâo kiăng anŭn, maju khăp djru tơngan maju mơ̆ djru kâo. Sĭt kơ thâo hmâo. Anŭn yơh ta khŏm pơñen ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Tui anŭn ta dŏ pơ Thái đơi ƀuh. Ri mơ̆ng Thái đơi, Thái ƀu thâo ta, ta ƀu thâo Thái. Samơ̆ truh pơ anai yua kơ Thái djru mơ̆ ta. Ih tơhmâo sơi ñu brơi sơi. Ñu ƀu thâo ta ơi. Tơm năng ih tơhmâo bruă ñu anai ih hmâo bruă mơ̆. Ƀu khĭn mă bruă anai, ih kiăng mă bruă kơ anŏ pơ sang kơ brơi mă prăk sơkăk. Tơ anŭn plơi pla. Ƀu djơ̆ ôh kiăng mơ̆ng Việt Nam tơ pô ta djru ñu yơh, anŭn ñu kiăng djru ta mơ̆ ôh. Anŭn tơlơi anŭn pơñen kơ abih bang bruă. Kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn, mông anai kâo pap ñe ayŏng adơi ah, mơguah anai, mơi ruai anai sing pring dŏ ayŏng adơi kơ mơi. Kiăng tơlơi čun, hăng tơlơi rŏ ruai wơ̆t tlao lah. Kơ̆t, dah djơ̆ rơkâo ih hmư̆, ƀu djơ̆ ôh rơkâo ih pap brơi. Laih rơkah brơi hăng tơlơi pơñen, dah kơ̆t kâo ƀu thâo djơ̆ ôh mơi hiăp rơkâo ih bình luận kơ mơi. Dah ih hmâo Facebook mơi ih hiăp trực tiếp mơi tơña kơ mơi. Mơi hmâo mông mơi lĕ kơ lĕ hăng ană ƀôn sang Dega ta. Ră anai ta dŏ dơ̆ng mă bruă kơ ană ƀôn sang. Či ƀai bruă ta mă. Bruă dŏ pơhiăp, bruă tơlơi gum gôp anai yơh. Ta mă bruă. Ƀu djơ̆ lĕ bruă ta bruă đi čar djă phao anai. Djă tơlŏ anai tah Yuan hmâo ôh. Tơlơi gum gôp anai Yuan huĭ mă ră anai. Anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn Jrai New Frame čih. Mơguah anai, tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀă anih, ƀă plơi ih sem lăng, met wa khŏm dŏn, wơ̆t čar Mi, djăp tiểu bang, rơkâo ih sem lăng, lĕ kah pha brơi lu mơnuih thâo, tơlơi ruă ruê, tơ ayŏng adơi kơ mơi anai. Bơni ƀôn sang khăp ing.